No, nos tin en berdat un informatiesessie. Kaminda nos ta invitá eigenlijk tur hende, tur empresario, pero tambe nan di gobièrnu, ken ku ke por bini, ta gratis. Anto einan nos lo duna informashon tokante di kon nos ta yega na e sifra di BBP, dus e bruto binnenlands product, kiko esei ta nifiká, ki nos por hasi kuné, kiko e desaroyonan ta si nos wak bèk. Anto si tin tin pregunta, nos por kontestá preguntanan einan tambe mesora. Tin desaroyo na Boneiru i por bisa ku e sifra di BBP ta hopi bon pa Boneiru? Pa un isla chikitu, sí, e ta bayendo bon, plus e ta kresiendo. Si nos kompar'é ku ya e Caribisch gebied, nos ta riparando ku nos ta keda atras riba sierto nivel, sierto sektor ta por, semper tin posibilidat, laat mi bisa asina. Korekto. Awor, señor Knoef, amo piende ta bisa ekonomia, hallo, mi no ta mir'é, señor Knoef. No, tin diferente, na un isla chikitu, no no ta semper tin algu ta tumando lugá. Tuma por ehèmpel den bou, ora tin un proyekto grandi manera Marriott ku a tuma lugá 2016 o 17 kasi, 2016 segun mi nan a kaba, e tin un impakto grandi riba nos ekonomia. Ora esei kaba mesora bo ta mira den sifranan tambe ku e ta bira ménos, e ta kai e ta bai atras. Anto dimension di kada proyekto riba su mes tambe ta un invershon, ta un inyekshon den ekonomia di e isla ku nos ta biba riba dje. Si, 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 korekto, si. I tambe nos ta wak, nos ta purba midi, nos a hasi un biaha kaba pa turismo, nos a papia ora di un tourism satellite account, nos ta wak kiko e impakto ta di turismo komo sektor riba ekonomia di Boneiru. E tourism satellite account ku nos a hasi pa 2012, nos a publik'é un par di aña pasado, den 2014. Nos ke bai hacié di nobo, nos ta tratando, buscando modo pa hacié di nobo, pa nos por midi wak con e grandura di economia, di turismo, ki impacto ta riba e economia. Den 2012 nos a wak cu nos por a, locual cu bo por midi, dus e efectonan directo tabata 16%, pero e ta keda algo cu ta hopi dificil pa midi, pasobra un turista bijvoorbeeld cu ta. Ya, ku ta bai yena gasolin. Esei nos no por midié. Nos no sa kua parti di e entradanan di un pòmp di gasolin ta ta bai na turismo òf ta di dor di turista òf hende lokal. Pero ta algu ku na e seshon nos lo bai splika mas tantu, nos lo gader op in den mas detaye. Si tin mas informashon òf si tin mas pregunta tokante di e tópiko, tambe nos por nos por contesta na mes ora. E no ta nos nos ta trata tambe e ta bira nos purbando of loke e idea ta si, dus no ta informacion so pero hacié mas interactivo tambe no. Dus si tin hende pregunta, idea etcetera den momento einan por por pasa of por pasa cerca nos. E ta manera bo a bisa bo e dia 7 di september di vanaf Mitad di nuebe di mainta? Mitad di nuebe te cu 12 or ongeveer. Depende e kantidat di persona, e kantidat di pregunta ku tin kisas, pero na den mente ta. Anto tur hende ta wèlkom pa pasa. Kriminalidat, komponente riba su mes, ekonomia, kriminalidat oumentá e lo tin reperkushon riba ekonomia. Instabilidat di polítika por tin reperkushon riba ekonomia ku ta evitá invershonnan ku lo por bin Boneiru no ta bini. Sí, sí, sowieso. Esei ta en berdad diferente factornan cu ta un rol riba e grandura of e desaroyo di economia en general. Sí. Pero awor aki locual cu nos ta midi ta gewoon puramente e grandura di tur e añanan. Anto con nos ta haci esei, nos ta explica na e sesion. Anto con e kiko e plannan ta y ideanan tambe di empresarionan na Boneiru, kiko nan ke mira, kiko nan ke wak, kiko tin varios behoefte aan, nos bisa asina. Nos por toca tur e topiconan na e momento ei.